bata. Na guys, naina na si Idol. Dili sumabitak na ilong. Kan. Yakap sila dito. Itong pitakon. Tidak ka dito. Itong pitakon. Ito mata. Ang Idol. Yun. Dol. Ikanan. Si Kuya Lon. Import namin from Luzon, Visayas, Mindanao. Anong pakaway niyan, Uber? Muro ano yan? Oo, kayang-kaya niya, Uber. Huwag mo lang bibiglain, baka putol at saka magangad. Dahan-dahan lang. Bilisan mo dyan, Ime. Bilisan mo kasi malapit na. Narap. Dito ka na, huwag ka na sumikirliyo. Hawakan mo. Sir. An, Idol. Si Idol. An. Ano yung malo? Ito guys. Nice job. Kuya Lon.